Silakan bersalaman sama Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kita semua yang hadir sama-sama kita awali ijab kabul akad nikah kalian Arifin Samosir dan saudari Nola Nabila dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Teman-teman tapping sah. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Silakan kamu. Iya, silakan. Pakai mic, Bapak. Wahai Rian Arifin Samosir, Iya, saya Pak. aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Nola Nabila dengan mas kawin 1 set perhiasan emas tunai. Aku terima nikah Nola Nabila dengan mas kawin 1 set perhiasan emas tunai. Saksi. Udah saya dia guys. Udah Pak, lepas aja tangan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wal ni'mah wa sihhata wa rizqal hidayah wassalamata wal barakata ala hadhihi al-jama'ah. Allahumma ya Allah, berkatilah kedua